Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib hmov tshua sawv daws los yog tias cov kwv cov tij sawv daws yom, cov uas nej tseem tsis tau paub yom. Piv txwv hais tias nej kos lub neej hais tias kuv yuav los qhia me me txog ntawm lub tsheb Honda Wave no yom. Yog tias nws lub suab nws nrov zoo li tam sim no, lub no nrov, es nws muaj qhov nrawj nrawj nrog yom. Yog li no nws ces nws yog tej zaum ob tug vau no xoob lawm, ces yuav tau mus cov vau yom, yuav tau mus cov vau tso, cov vau tau thiaj li, ces lub suab uas qhov es nrov nrawj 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 no tej zaum nws yuav ntsiag lawm. Los peb mus saib ua ke. Siv tus ka ce 17 yom, ka ce 17 los mus qhib ob lub no, qhib ob lub no. Qhib ob lub no. Tus saum no xoob lawm. Xoob thiaj nrov no yom. Tus hauv no los xoob thiab nws thiaj li muaj qhov tias nrawj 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 nrawj, seb khob li no xwb twb nrov ne yom. Khob li no xwb twb nrov. Ces yuav tau siv tus kab ces cuaj yom. Tus kab ces cuaj los mus ntswj ob lub pob no, ces muab tus ntsia no ntswj rau hauv kom nws ti ti. Tab sis txhob ntswj ti ti thiab, yog koj ntswj ti ti nws yuav ua rau lub tsheb tsis nrov yom. Kawm na, peb ib co leej twg paub lawm los haj yam zoo, yog tsis tau paub no los kawm thiab. Hais txog kheeb hmwv mas nws muaj nws ntau yam yom, tab sis mas yog yus tsis muaj los yus siv li no xwb los yeej kho tau thiab. Koj siv tus no yom, koj tsum siv tus li no mus qhib lub no, qhib lub kab ces, qhib lub npau loos cuaj no, lam coj qhib qhib tau ces muab mais los rau saum no yom. Lub hauv no los ib yam nkaus. Qhib tau li no ces yog tias nws xoob los koj xuas tes ntswj xwb, yog tias nws ceev ces koj rho ciaj ntswj. Koj rho ciaj ntswj, rho ciaj ntswj yom. Ok, koj ntswj kom nws ti nkaus li no kom nws txhob muaj qhov ua, txhob muaj qhov ua qhua ntawd ces koj lub tsheb yuav ntsiag qhov uas nrov nrov puas tas lawm. Ok, coj koj ntswj no tag ces koj siv tus no rov qab los ntswj rau. Tiag tiag mas raws li uas lav kas tiag tiag mas koj yuav tsum, thiab yog txhob muab ua ti ti li no, koj hle los mas koj taab no mas, xws li tias yog koj hle thooj kab luaj no coj los, kab luaj vau no coj los kho na yom, mas koj taab mas tiag tiag mas koj yuav tsum siv ib daim, nws muaj nws ib daim hlau nyias nyias coj los ntxig rau hauv tus taw vau no, es thaum koj ntswj tuaj mus ces tuaj mus teem daim hlau ntawd ces koj rho ces thiaj li tab tom pho di yom, thiaj li tsis muaj qhov hais tias kom ua rau lub tsheb tsis nrov thiab, tej thaum ceev ces ho ceev dhau ces lub tsheb tsis nrov yom. Tiam sis mas yog ti ti li no es koj tsis muaj qhov ntawd los tsis ua cas, koj maj mam ntswj li no xwb, txhob pub kom nws ceev dhau xwb ces yeej siv tau ib yam nkaus thiab. Cov kwv cov phooj ywg sawv daws, cov tij sawv daws leej twg tsis tau paub hais tias lab npau tsheb nws zoo li cas los qhov no yog qhov uas qhia rau sawv daws kom sawv daws kho phwj hais tias kom sawv daws tsis poob nyiaj yom. Ib qho me me xwb los koj coj mus cuag xaj cuag hab ces tej tug lawv kuj hais ntau rau yus thiab. Mas yog ib txoj kev paub yom, yog tias leej twg ho paub lawm los kuj haj yam zoo thiab ho txhob xav li cas. Tej qhov ho tsis tau paub los peb ho sib cog qhia yom. Tam sim no peb vam meej lawm ces peb sawv daws txhua yam peb yuav tsum kawm nyob hauv internet yom, tsis cas pes koj yuav mus kawm muaj kws mus zaum es lawv qhia yus. Kawm qhov no xwb mas yog tias tus nkag siab ces yus yeej siv laib lawm yom, yuav kom keej npaum tus uas mus kawm tom hoo hias los thiab tus muaj pab xoom kas niag luag hais mas yuav tsis npaum tiam sis mas kho tej lub sij hawm keb qhais tej lub sij hawm uas yus cas pes yus lub tsheb muaj npa nham thiab yus ho tsis tau coj mus ntsib xaj yus kho yom. Ok, ib tsoom phooj ywg thiab cov kwv cov niam cov txiv cov tij sawv daws yom, xws li puas tas uas ntawd tsis tau cov vau ces lub tsheb nws kuj nrov muaj qhov ntej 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 nrog yom. Tiam sis tam sim no muab cov vau li qhov uas Yoov Pov kho tag no ces lub tsheb nws nrov ntse to tsis muaj dab tsi na, tsis muaj qhov nrov tsis muaj qhov zoo li hlau sib tsoo yom. Ces lub tsheb nrov tib tib yom. Nrov zoo lawm, nrov zoo lawm. Ces qhov no qhia rau cov phooj ywg cov kwv cov uas tij sawv daws cov niam cov txiv sawv daws leej twg tsis tau paub los nws ho pab tib pav raws li uas hais no yom. Nco ntsoov hais tias taab vau no kuj tsis txhob muab ntswj ceev ceev, yog koj muab ntswj ceev ceev ces yuav ua rau sab hauv nws khoob ces nws tsis npo pa ces nws yuav, lub tsheb yuav tsis nrov yom. Thiab tsis tas li ntawd yog tias koj lub tsheb no yog tias thaum koj hle los yog tias koj lub tsheb tseem nab mees keej tseem muaj txaus yom, tsis tau qhuav ces koj hle lub fam vau sab hauv no ces nws yuav puv nkaus, nab mees keej yuav nyob puv nkaus lub fam vau hauv no ces txhais tau hais tias koj lub tsheb nws nab mees keej nws tseem nyob puv qab tib yom. Tiam sis yog tias thaum koj hle lub fam vau no tawm los tsis muaj nab mees keej los yog tias muaj me me aiv xwb ces txhais tau tias koj cov nab mees keej nws tsis nyob laj dav lawm. Lub pab no nws pab tsis tau tuaj yug ces yuav ua rau koj lub tsheb kub thiab koj tsheb puas sai. Qhov nej nam li ntawd yom.